Parlamentu Nasionál mamuk tanba deputadu sira ba tuir hotu kampaña eleitorál ba eleisaun parlamentár nian ne'ebé hahú ohin to'o fulan ida. Eleisaun parlamentár ba tinan 2023 ne'e realiza iha loron 21 fulan Maiu, nune'e deputadu sira la marka ona prezensa kuarta-feira ne'e hanesan baibain iha Parlamentu Nasionál, tanba ida-idak ba tuir hotu kampaña eleitorál iha baze. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha edifísiu Parlamentu Nasionál, haree katak deputadu sira tantu iha sala plenária, sala bankada, inklui sala komisaun, no gabinete Prezidente Parlamentu mós mamuk hotu. Iha observasaun ne'e, nota mós katak kareta Estadu ne'ebé baibain deputadu sira uza hodi hala'o servisu, maioria kareta sira-ne'e la iha iha Parlamentu Nasionál. Nune'e bainhira jornalista sira koko konfirma asuntu ne'e ba funsionáriu Parlamentu Nasionál no sira hatán deputadu sira barak mak tuir kampaña iha baze. Enkuantu atividade kampaña eleitorál ba eleisaun parlamentár nian sei hala'o durante fulan ida, hahú husi loron 19 fulan Abríl to'o loron 19 fulan Maiu tinan ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.